Ange Oduber tambe ku esaki i deseo hopi éksito den e siguiente fase di e negosiashon pa asina nos purba logra hopi mas pa Aruba. Kier a pasa e ora na e di tres punto ku ta e onderlinge regeling. Nos ta asina leu awor akinan ku nos a yega un akuerdo ku Hulanda riba e onderlinge regeling i e koho e ora definitivamente lo nos bari'é for di mesa. Kiko ta e situashon ku esaki? Manera tur hende ta kòrda, ora ku pandemia bati na nos porta, e merkado internashonal kaminda Aruba tabata presta plaka a sera porta pa Aruba. E úniko kaminda ku Aruba por a bai yega na fondo pa por a mantené e pais tabata atraves di Hulanda. Nos a bati na porta di Hulanda, Hulanda tabata dispuesto pa yuda, pero Hulanda pone kondishon. Na e momento nos mester a aseptá e kondishonnan. Dos di e kondishonnan, unu ta e lei di koho i otro ta e lei di raft. Ambos ta leinan di Reino ku lo a rigi, e koho lo a rigi e relashon entre Hulanda ku Aruba pa ku e reformanan i rekuperashon di Aruba, i e raft lo a rigi e supervishon finansiero ku Hulanda tabata kier tin mas grip riba dje mirando kuantu plaka nan a presta nos. Na e momento einanan nos a bai di akuerdo i nos a haya total 906 mion florin presta di Hulanda durante di pandemia. Ku e plaka aki nos mester a mantené operashon di gobièrnu, pero tambe operashon di sektor privá, algo ku nunka ántes gobièrnu a hasi. Nos mester tabata tin e fondo aki pa por a paga fase ku ta yuda esnan ku a pèrdè trabou durante di pandemia. Nos mester ta tin e fondo aki pa paga e proyekto di loonsubsidie ku ta pa yuda doñonan di trabou pa por mantené trahadónan riba nan payroll i no kita hopi hende for di trabou. E fondo aki tabata nesesario tambe pa e sosten ku a wòrdu duná na e midden en kleinbedrijf, na nos sektor, na nos sektor, nos komersiantenan chikitu i mediano, empresanan chikitu i mediano na Aruba i mas di e asistensianan finansiero ku gobièrnu a duna durante ful e periodo akinan. Sin konta mes aden tur e gastunan èkstra ku maneho di e pandemia a bin kuné, gastunan di salud, intensive care, vakunashon, enfin tur eseinan. A base di esaki pues Hulanda a pidi nos e e pa nos rigi den un Rijkswet, den un Rijkswet nos yega na akuerdonan, un lei di Reino, yega na akuerdonan kon Aruba ta bai sali mas fuerte di e e ful e pandemia aki. Pa Aruba e kontenido di e palabrashonnan di reforma no tabata asina un problema, mirando ku nos mes a identifiká kaba ta kua ta e áreanan ku nos tin ku bai traha riba dje si nos ke sali mas fuerte i mas resiliente. Pero pa Hulanda tabata importante den ki bachi nos ta hunka hinka esaki. Anto einanan e tema di koho a bin na vigor, ku ta e e órgano ku lo a bin konsistiendo di tres persona ku ta bai tuma desishon den ki área ta bai implementá reformanan na Aruba. E tres personanan aki no ta tin ku responsabilisá nan mes ni na gobièrnu di Aruba ni na gobièrnu di Hulanda. Nan ta un un instansia di tres persona ku Hulanda lo a apuntá i nan ta esunnan ku ta bai disidí awor aki Aruba tin ku konsentrá riba enseñansa òf a tin ku konsentrá riba kuido òf riba kiko tin ku konsentrá. Nos ta tin problema ku e manera ku esaki ta ta set up pasobra ku bo no por pasa un desishon asina importante den man di tres persona ku komo gobièrnu bo no por ni apuntá, bo no tin influensia riba dje i nan no ta duna responsabilidat na niun otro hende. Pues a base di esei nos a negoshá i manera ku nos a anunsiá kaba aña pasá na yüni nos tabata tin un reunion aki na Aruba ku sekretario di estado Van Huffelen a bin, tambe tabatin premier di Kòrsou i premier di Sint Maarten. Durante e reunion aki, na yüni, nos a presentá un otro alternativa. Un alternativa en bes di un koho pa bin ku un onderlinge regeling, ku un akuerdo hopi mas, bo bisa balansiá pa ehekutá e reformanan. Kòrsou ku Sint Maarten a sostené e proposishon ei di Aruba i nos a palabrá ku nos ta bai traha mas den ekstenso riba dje. E siguiente reunion ku nos kuatro a bin huntu, Sekretario di Estado Van Huffelen, Premier Pik Pisas i Premier Silveria Jacobs di Sint Maarten i mi persona, tabata den yanüari e aña aki na Sint Maarten. Anto einan nos a disidí e alternativa ku nos a presentá ta bira e alternativa final, mester djis kaba di finalisá algun detayes. I awor ta asina leu ku nos a finalisá e detayenan i e no ta mas e koho Ku e kolegio di tres persona ku ta tuma desishon, no. E ta keda un sistema awor aki nanan. Ku nos Parlamento di Aruba, ku nos komo gobièrnu, ami komo Minister President ku ta enkargá ku e reformanan, ta responsabilisá mi mes na mi Parlamento i e Minister di BZK di Hulanda ta responsabilisá su mes na su Parlamento. Nos ta kada un ta traha huntu ku un ekipo ku ta enkargá ku ehekushon di e landspakketnan i e reformanan i e Ekiponan ei ta traha huntu i purba yega na palabrashon. Nos tin planes kiko nos kier hasi. Hulanda a komprometé ku ta duna fondo, pone fondo disponibel pa nos por ehekutá e planesnan aki i e no ta bin, no ta bin un kolegio mas di tres persona, tur kos ta kai bou di mi persona i bou di e minister di BZK den e kaso aki. E onderlinge regeling aki nos ta yegando na final awor akinan i otro siman, djamars, nos ta bai firma e onderlinge regeling aki na Hulanda. Awe tardi mi lo ta den Parlamento pa informá Parlamento di ultimo detayes i otro siman e ora nos ta firma na Hulanda, djamars mainta trempan i e ta bai ta tambe ta bai tin un konferensia di prensa despues ku nos lo informá komunidatnan henter di Reino di kiko tur ta lokual ku nos a yega na dje e ora. Mi ta konsiderá esaki un paso enormemente grandi. I hopi mi ta duna hopi rekonosementu tambe na Sekretario di Estado Van Huffelen, ku a demostrá ku tin e oido pa skucha kiko ta biba den e paisnan i tabata dispuesto pa nos a yega na un otro akuerdo asina huntu ku Kòrsou i huntu ku Sint Maarten. Pa nos, pa Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, esaki ta un paso hopi grandi. E ta trese trankilidat, e ta trese un un sistema di traha ku nos por biba kuné, nos por traha kuné i nos ta sumamente orguyoso ku nos a yega asina leu. Pa Aruba, otro siman, na Hulanda no ta solamente onderlinge regeling i koho ta wòrdu tratá. Pa Kòrsou ku Sint Maarten sí, pero pa Aruba nos ta bai trata tambe despues di e firmamentu, nos ta bai trata e Rijkswet di Financieel Toezicht, e RAFT, ku ta e otro lei di Reino, ku eigenlijk sí ainda ta riba mesa. Hulanda ta keda insistí ku esei ta algu importante pa nan. Di nos banda, nos Parlamento a indiká aña pasá na yüni ku nan no ta sostené e bachi di Rijkswet, pues den esei nos ta negoshando, nos ta na mesa. E otro siman nos lo sigui ku negosiashonnan i pa esei Minister di Finansas Xiomara Maduro tambe lo kompañá mi pa Hulanda huntu ku nos profeshonalnan pa e negosiashonnan aki i ku poder di Dios nos ta sali afó mas lihe ku ta posibel. E diskushonnan riba e raft aki no ta pará riba su mes. Nan ta akoplá ku e diskushonnan riba e repago di e debe ku nos tin na Hulanda. Nos debe Hulanda 906 mion florin. E debe aki ta kaduká na oktober e aña aki. Nos no tin 906 mion pa paga bèk, pues nos tin ku yega na un areglo di pago ku Hulanda riba esei, i esei e negosiashonnan ta tuma lugá otro siman. Nos lo tene e komunidat di Aruba informá riba esaki. I finalmente mi kier a mirando ku nos ta bai drenta Siman Santu otro siman, i nos sa ku ta e tradishon na Aruba di hopi hende pa kampa durante di e dianan aki, Mi tabata kier a para ketu un rato na importancia di nos beachnan. Nos a mira cu poco tempo pasá, Eagle Beach di Aruba a gana un reconocimento di TripAdvisor enormemente grandi. El a wordo considera e playa number un den Caribe y pa loke ta henter mundo, e e dus pa playa un number un den Caribe y tambe pa henter mundo. Eagle Beach pa nos Ta un playa sumamente importante. E ta bunita, nos tur por bai pa relahá, tin lugá amplio pa tur hende i e ta un fuente importante di nos turismo. Pues TripAdvisor a duna nos e rekonosementu aki i mi ta sumamente orguyoso di esaki i mi ke gradisí un i tur paso no ta gobièrnu a haña e rekonosementu aki, ta henter Aruba a haña e rekonosementu aki. Nos a logra e rekonosementu aki di ta beach number un den nos region. Nos a logra esaki huntu. Awor aki nan mi ta hasi un apelashon pa huntu nos bai mantené tambe, nos kuid'é i pèrkurá ke ta keda e bunita beach manera ke ta. E rekonosementu aki no ta algu ku a bin riba su mes, no ta un kos ku a bin di kasualidat, no. E ta un vishon di nos gobièrnu, no djawo, di basta tempu kaba, pa nos invertí den nos beachnan. I p'esei, un par di aña pasá nos a bin ku e proyekto pa nos bai drecha nos beachnan. I nos patrimonionan históriko i nashonal pa nos derechanan i mantené nan. I mi ta kere tur hende ta kòrda kon nos a traha riba e proyektonan di entre otro Eagle Beach pero tambe Arashi i Boca Catalina pa nos derecha nos a trese santo nobo a a yenele ku santo i a hasiele mas amplio pa tur hende por gosa di dje tambe. Awor aki nan nos ta drenta temporada di kampamentu mi ta hasi un apelashon riba un i tur. Gosa di naturalesa pero ban kuid'é tambe. No bai gosa i destruí nos naturalesa. E no ta di nos pa nos destruí. Naturalesa, nos medio ambiente, nos tin ku mantené, nos tin ku kuid'é pa nos futuro generashonnan. Nos a logra drecha e beach akinan pa tur hende por hasi uso di dje, ban pèrkurá pa esei nos tin hopi aña di goso i probecho ku nos por saka di dje. Mi kier a laga e tekinan awor aki. Danki Premier Wever Croes pa tur e informacion asina importante comparti cu nos comunidad awe mainta. Nos ta bay pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario cu e prome preguntanan pa Premier Wever Croes. Men Pres bon dia. Mas cu agradable pa bolbe ta den e sala aki cu e posibilidad pa haci preguntanan. Ora cu Men Pres ta papia di. e limitacion pa e awa di yobida cu nos ta nos por retene. Kico tin planes pa esey ora? Si, danki pa bo pregunta. Esaki ta algo Minister Ursell Arends ta trahando riba dje. Den pasado caba nos tin un maneho hopi activo di nos damnan, por ehempel, cu tabata ta caminda cu nos ta captura e awa y cu tur hende por haci bon uso di dje. Lamentablemente, e calidad di e awa den e damnan no ta loke cu tabata ta. Tin hopi polucion, contaminacion, hende tira sushi den y awor aki nan tin un trabou grandi pa haci pa limpieza ey. Importante ta pa nos por captura e awa y usa pa agricultura. Pero mi ta prefera pa Minister Arends mes elabora riba su planesnan riba esaki. Pero sin embargo, nos a caba sali for un press conference di DOE, caminda un fluho grandi di awa den Noord, ta wordo manda lama. No, no a plania riba esey cu ban wak con nos ta rescata esey. Correcto. Esey ta cosnan cu mane bo ta weta no tin un maneho coherente ainda. Riba kico nos ta haci cu tur e awa, pero bay bira parti di dje. Ok. Pa loke ta e asunto di APA, tambe ta algo cu constantemente ta bin riba mesa pa motibo cu nos sa masha bon cu actualmente e sistema pa baha container, subi container ta den man di un compania priva y no ta di APA mas. Si yega te asina, Leo, esey ta significa cu nos tambe tin un tweede bedrijf? No, no necesariamente nos ta pensando riba un tweede bedrijf, mi no ta kere cu ta esey e intencion di APA tampoco. Tin cierto palabracion asina cu Astec riba esaki, pero na momento cu nos por haya otro liña, y principalmente crucero, pero tambe liña pa loke ta trata barco nan cu ta trece, tur loke nos ta importa, nos producto, nos comestibelnan. Na momento cu nos haya esey, anto e por logra ta un prijs mas abou, e lo baha e prijs automaticamente. Loke Astec ta haci ta cobra un surcharge riba dje, dus algo adicional. Si e prijs baha di container, di fleta, di transporte, automaticamente e prijs cu Astec tin cu cobra na esnan cu tin cu paga tambe ta baha. Esey ta parti di intencion e plan cu gobierno tin cu tur esaki di habri mas liña cu JAXPORT of cu otro puertonan tambe. Ok, pero entre otro, entre plan cu tin e posibilidad di ta ser papia di bin cu un waf nobo na San Nicolas, cu lo yuda competi cu esun di Astec, cu ta bisa bo tin baha prijs di container. Pues awor cu e problema mas grandi ta esey. E prijs di container ta hopi halto, anto vanzelfsprekend ta subi prijs cu for di tur cos tambe. Si, esey ta planes cu tin tambe como base pa San Nicolas Ports Authority, cu nos ta traha riba dje. E desaroyo a sufri poco retraso pa motibo di pandemia y otro prioridad. E ta riba mesa ainda, Minister Geoffrey Wever ta esun ta encarga cu esey. Loke si nos a palabra ultimo tabata pa nos duna Minister Glenbert Croes un espacio pa presenta e plan di desaroyo di energia. Anto pa nos mira cuanto espacio, tereno, tin mester pa e industria di energia ayanan pariba. Anto loke no tin mester pa industria di energia awor ta pas'e den man di Minister Geoffrey Wever pa desaroya, pa bin cu otro desaroyo. Y einan un desaroyo di un waf cu no ta solamente pa industria di energia, pero tambe pa importa cos, hasta un tempo pa pidi fast ferry, mas cu mi kier cu esey lo logra mas, pasobra ta depende di inversion priva, inversion priva nan a pull out di dje, pero cu tin otro desaroyo ta tuma luga tambe na San Nicolas. No mas nos a pidi Minister Glenbert Croes agilisa, Minister a keda cla pa fin di februari, y no ta full cla ainda. As a matter of fact, ta awor aki na Europa pa atende cu e tema aki. Y awor e bin tin cu clausura rond af e planesnan pa ki tipo di industria di energia nos tambe tin mester pariba. Cuanto ta e espacio cu tin mester dje, cuanto terenonan cu tin mester pa esey, anto e resto ta pasa awor pa Minister Wever, Geoffrey Wever di Economia, pa desaroya esey. E plan tin ainda, mas nos tin cu mane bot move tur cos na forma strategico. Den caso ey ora cu ta papia di LNG, no pensa kisas un tiki mas leu pa loke ta e fabrica nobo cu tin awor aki, of e compania nobo cu tin awor aki cu ta propagandando sacando fuel for di plastic? Si, well, esey ta loke nos tin cu tene di Minister Glenbert Croes, ta cua direccion cu nos ta bay riba tene energia. Tin diferente mixnan posibel y nos tin cu traha un mix. Awor aki nada nos ta sacando energia puramente di heavy fuel oil, asina WEB ta genera energia y un parti solo, un parti biento. E parti di biento ta bay bira mas grandi, pasobra nan trahando riba un windpark nobo. E parti di HFO ta bay baha, parti ta bay wordo substitui cu LNG. Y asina poco poco bo por bin inclui mas tipo di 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 fuel mas limpi e ora. LN Eagle LNG ta un un compania cu ta bay traha un planta aki na na San Nicolas. E ta bay genera un un desaroyo hopi hopi particular. Pa cuminsa e ta bay suministra LNG na web. E ora web por stop di usa HFO cu ta hopi caro, e ta bay na LNG cu ta un prijs mas stabil y hopi mas limpi pa nos medio ambiente. Nos tratadonan internacional, compromisonan internacional ta pone cu nos mester cuminsa bay poco poco mas den direccion di energia limpi, di basta tempo caba. Aruba ta bayendo den un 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 awor akinan den un tempo segun nos maneho nashonal di energia i nos ta bai logra e meta einan. Pero tambe Eagle LNG ta bai krea e posibilidat ku nos preis di awa i koriente na Aruba ta bai bira mas mas barata. E ta bai genera un otro tipo di industria ku ta krea kupo di empleo ku nos tin mester i devisas pa nos ta bai eksportá tambe. Esei ta hasi eigenlik e proyekto di Eagle LNG asina interesante. Oke. Por ultimo, pa loke ta e hibamentu di e mensahe Pa Parlamento nos nos por a cabi scucha un rato pasá cu men plazo idea ta pa hiba e full e pakete pa Parlamento studia pero e ta keda cu un siman so ya cu otro siman ya ya tin biahe pa Hulanda e un siman so ki e ta bay ta satisfactorio cu nan por pasa door di henter e proyecto? Esaki no ta algo cu Parlamento mester duna su aprobacion adelanta. Un onderlinge regeling ta un palabracion entre gobierno cu gobierno. E Rijkswet si Parlamento mester a duna su aprobacion. Pero esaki ta un palabracion entre gobierno cu gobierno y mi a informa Parlamento constantemente di e desaroyonan aki. Ultimo mi tabata den Parlamento dia 31 di januari, caminda nos a duna full explicacion con e onderlinge regeling ta bay ta hinca den otro, mester den liñanan grandi y awe nos ta bay pa bisa cua ta kico a cambia desde di 31 januari pa awo. Dus Parlamento a wordo informa. No ku Parlamento mester duna su aprobashon. Una mes ku nos firma, e ta wòrdu mandá pa nos Parlamento di biaha djamars mainta i ora si Parlamento tin mas pregunta, indudablemente nan tin, anto ora nan ta yama mi den Parlamento mi ta bin duna mas informashon i mas kuenta. Pero e ta un palabrashon entre gobièrnu ku gobièrnu, e no ta mishi mas ku e outoridat, e outonomia di Parlamento. Anto esei ta e parti asina bunita di e onderlinge regeling kompará ku e koho, aki nan a. a respetá e posishon di nos parlamentonan. Nos a bringa hopi duru pa esaki, pero nos a logra ku ta respetá e posishon di parlamento, e outonomia di parlamento. Parlamento no ta wòrdu den e onderlinge regeling aki na mannan ta wòrdu mará ni nada di esei. Esei ta eigentlik e e balor agregá mas grandi di e kambio. Oke, masha danki Ben. Danki Premier Wever Croes pa tur e kontestanan. Nos ta kontinuá adelante 24 ora dot com ku e siguiente preguntanan pa Premier Wever Croes. Bon dia, Prome Minister. Kedando riba e tema di kolega, e hecho ku a tòg ta yama un openbare bijeenkomst i no un openbare vergadering, no ta algu kisas tambe ta pone ful e debate aki di lokual ta e onderlinge regeling den duda kisas? No, bo sa e no a hasi el, e no nunka a pone den duda anteriormente. Mi ke sa esaki ta sigur e di dies openbare bijeenkomst ku mi ta bai parlamento riba e topiko aki, desde ku e diskushonnan a kuminsá. I nunka esei tabata un un diskushon. Si ta un openbare bijeenkomst, esei ke men ku nos ta bin ku e profeshonalnan bin duna informashon. I na momento ku parlamento ke un openbare vergadering nan ta pidié, nan ta hañ'el, no ta problema. Pero no, esei nunka tabata un issue. Renan lo tin e oportunidat naturalmente pa pasa kisas amienda i moshon, e algo ku den EPCO hopi a pone hopi énfasis riba dje pa e parlamentonan tin mas zeggenschap. Sigur, mi ta kere tambe esei ta algo bon ku parlamentonan a bringa na EPCO pa nan tin mas zeggenschap den leinan, pero no nesesariamente den den akuerdonan entre gobièrnu ku gobièrnu. Parlamentonan durante EPCO a a trese padilanti ku no ta husto ku un gobièrnu ku otro gobièrnu ta negoshá un rijkswet, un lei, anto ora ta kla e ora parlamento ta wòrdu informá di dje. Anto e nan a yega na palabrashon ku parlamento tin ku wòrdu envolví hopi mas trempan, sigur ora ta trata rijkswet. Den e kaso aki e no ta un rijkswet, e ta palabrashonnan entre gobièrnu ku gobièrnu i anos a kumpli ku nos parti di duna parlamento informashon di kiko ta lokual nos ta yegando na akuerdo kuné ku Hulanda den e kaso aki. Danki Prome Minister. Riba e tema di lokual tabata e konferensia di awa, kiko Aruba por a showcase di lokual tabata nos maneho i kiko kisas Aruba por a siña di otro paisnan riba e tema di lokual ta e seguridat di awa pero tambe lokual ta e tema di RWZI? Wel, nos por a showcase enormemente hopi cos. Pa cuminsa, e simpel hecho cu nos por suministra na tur ciudadano di nos pais awa potable di bon calidad, awa pa bebe di bon calidad, 24 ora pa dia, ta algo cu hopi pais no tin y islanan den nos region tampoco. Esey ta algo, nos papia di planta di desalinacion cu nos tin web, tampoco ta algo cu tur lugar tin, paisnan, segun islanan. Aruba ta un pais, un estado, un isla, estado, por bisa. Anto, compara cu otro isla y pais na manera nos, nos ta hopi mas adelanta riba esey. Esey ta un bendicion cu nos tin cu reconoce y nos tin cu cuida. Un otro aspecto ta tambe e hecho cu nos ta rondona pa awa. Awa ta crea nos unico pilar economico cu nos tin awor aki. Y si nos beachnan mester wordo contamina of no wordo bon manteni, nos tin un problema serio. Pasobra awor aki ainda ta nos unico pilar economico. Y einan tambe nos papia cu varios otro pais y isla cu tambe ta depende di turismo, riba cos cu nos por haci conhuntamente. Un di e retonan grandi cu varios pais a mira caba y Aruba lo cay den tambe. Esey nos papia un otro biaha mas extenso riba dje, e tema di sargassum. E yerba cu ta haya den nos awa, el a yega caba na algun otro isla. Aki nan ainda no, ya nos ta preparando pa si, pero esaki nan ta cos como isla na den region bo tin en comun, anto kico bo por hasi hunto, pa bo ta avisa, adelanta, best practices cu cada pais ta hasi pa protege su mes, pa haci limpieza, etc. Pues e parti di lama cu ta rondona nos. Ey nos tin hopi pa siña, si, nos tin pa hasi, pasobra nos sa cu nos estado di nos coral no ta den miho condicion. Nos coral no ta den miho condicion mas. Y ta nos coral ta esun cu ta genera y traha e santo cu nos tin riba nos beach. Nos tin un trabou grandi, esey minister Arends ta trahando riba dje tambe, pa traha riba e conservacion di nos coral, pa asina nos conserva nos beach. E tema di RWZI ta tema cu nos tin trabou pa haci riba dje, nos por etala, trece padilanti cu e problema mas grandi cu nos tin na Aruba ta falta di fondo pa por inverti y mantene RWZI. Si nos mantene bon, si nos inverti bon, ya nos no tin problema awor aki. Lamentablemente, awor traha tempo cu nos poblacion ta casi mitar di loke ta y nos cantidad di turistanan tambe ta mitar di loke ta. Kiermen e ta un planta cu a traha den su tempo, ta un bon planta, pero no pa cantidad di hende y volumen di hende cu nos tin. Y einan e lessons learned ta cu si como gobierno no por mantene, bo ta privatisa. Pues nos tin proceso einan tambe, esey tambe nos por duna mas informacion con nos ta privatisando, con ta haci pa bo como gobierno tin. Bueno, ta djis privatisa, mand'e den man priva, bo ta mand'e den man compania estatal, pa como gobierno toch tin algo di zeggenschap den dje. Esey ta un punto cu ta un di compromiso cu nos a hasi tambe. Y manera bisa awor cu nos no ta capturando e awa, mas cu nos no ta hopi yobida, pero nos no ta haciendo un bon trabou di captura e awa. Un tempo nos a traha cu renbak, regenbak. Claro, tin motibo na higiena tambe pa kico a stop di usa regenbak. Mi a tawata den un encuentro cu esnan di salubridad. Y mi pregunta na nan tawata ta con nos indice aki na di, por ehempel, dengue y diferente otro malesanan ey di con ta menos. Anto nan ta splica si den paisnan cu nan ta captura e awa, bo ta haya mas di e tipo di problemanan ey. Kiermen, e ta un cantidad di diferente puntonan. Esey nan ta esonan bo por bisa principal. Danki, Prome Minister, pa e splicacion amplio. Tambe tin minister su ausencia, tabata tin Rainbow Warriors, cu a manda un carta haciendo pregunta riba locual ta e eventual klimaattop cu lo tuma lugar den luna di mei, si mi no ta erra. Ta tin varios pregunta di nan banda riba locual ta e conferencia aki. Minister a haya un chance di repasa e carta aki, kisas tin un reaccion riba e carta aki di Rainbow Warriors. No, mi ta bay ta hopi honesto cu mi no a finalisa mi map di post ainda, e lo ta iden. Mi ta bay tuma nota di dje y mi lo duna reaccion e ora. Thank you. Danki, Premier Wever Croes, pa tur contestanan. Asina aki poco poco yegando na parti final, nos ta bay pasa palabra pa Premier Wever Croes, pa asina aki por duna nos un declaracion di cierre pa awe mainta. Danki, Sandra, danki na miembro di prensa presente tambe pa e preguntanan. Aruba ta bay drenta den un fase diferente, un fase nobo, un fase den cual cu e onderlinge regeling cu nos ta bay firma na Hulanda, ta duna e respet cu mester duna na parlamento y cu esaki tambe ta cera e capitulo cu ta hopi pisa di negociacion cu Hulanda desde 2020. A tuma hopi tempo, a tuma hopi energia, no ta tur hende a comprende na caminda kico nos ta bezig cune, pero semper nos ta tin un meta, y e meta ta e interes general. di nos ciudadanonan di nos pais. Aruba ta den recuperacion, Aruba ta bezig cu reformanan fundamental pa asina nos por bisa, aki poco tempo ohala, nos a sali for di pandemia, nos a sali mas fuerte, nos a sali mas resiliente y cu esaki por crea oportunidadnan nobo y progreso y bienestar pa henter nos comunidad. Danki Premier Wever Croes. Asina aki tambe nos yega na e parti final di e conferencia di prensa di Gobierno awe mainta. Nos ta gradici Premier Wever Croes pa tur e informacionnan asina importante comparti cu e comunidad di Aruba. Ta gradici nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba un y tur, deseando henter e comunidad un bon dia bendiciona. Masha masha danki te den un proximo oportunidad.